decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 12 tarík Disembor 2024, bicíbbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanor mazé soledde hálotor uore. Aijjar foóila hóbor óiye dé, Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagiye goto 8 taríkor mazé Mongdu townore fota goijjé, Ngaka Kangare kobza goijjé, hén hoiyaré elan gorí baade lotiyaré ehón Mongdur hálot hondila soledde, yíanor foóila hóbor. Ehón foijjonto Mongdur uttor saide kessú kessú fara ókkolor mazé kessú Ruáingga ókkol asé dé hín Mog bagir kobzar mazé, kontrolor mazé. Ehón elaka hínor mazé aijja 2-3 din loti óiye dé kessú hórkot ókkol Mog bagiye gorédde éçe bútore. Zibá Mog bagir dhái ULA asé, ULA ar ebbar hodún endilla Ruáinggar dalal ókkol, tabbe ókkol loiyaré komiti banaiyé fara fara. Héçe Mogó asé, kessú Ruáingga ókkol asé. Héndilla goto foóru loti kessú fara ókkolor mazé zaiyaré ítara goctó ókkol gorér goi. Héçe bútore Háir farar mazé yó goctó goittó giyé dé héçe takriban dui zon Ruáingga ókkol asé, héçe bútore uggúa Mongdur uttoror zibá moloi óliyo maincé íbare tabbe dalal hísafe sine, ar uggúa Rasidongor zibá Mog bagir mazé íba hoiyek fúilla asé híte. Ar ítarar agafisa gaáth asé Mog bagi hoózon. Ítara zaiyaré maincóre hóusla ókkol del, hotábattá ókkol hoór. Héçe bútore foóila hotá hoódde ehón Mongdu fota ói giyé goi, Ngaka Kanga Mog bagiye kobza gorí baade lotiyaré ehón Mongdure fota goijjé, yíanor uore manúic ókkol zar faratte góror mazé zai faribóu hoiyek dinor bútore. Héçe bútore fottí farattú 10 zon 10 zon manúic loi uggúa komiti bana zaibóu. Komiti híbaye farare foóila sáf goríbou, honó main taim asé né héndilla hálot ókkol gorí baade manúic ókkol zoldi zai faribóu hén hoi hoór. Yar baade aró kessú hotá hoódde, ehón ehón Mog bagiye ziín Arkanor mazé town ókkol kobza goijjé, héçe bútore Mongdu, Busdong, Rasidong, iín kobza ói baade Aikkafor mazé Mog bagiye military council loiyaré larái nogoríbou, ceasefire goríbou. Ziín Mongdu, Busdongottú oinno oinno town ókkolottú endilla Bormar hókumotor uonne ókkol dóijje, híinoré bodola sodola loi ceasefire goríyaré Bormar hókumot loiyaré hotá hoibóu ziyán. Larái nogorí fota goríbou Aikkafor yó hén hoi hotábattá hoiyé dé asé. Yar baade ar hodún endilla hotá hoór ziín hás gorí Mog bagir kanun hókumot aizzaile goi, hókumotor zedún niki endilla guda hada séng goijjé zaga zomin óti hókumotor idara ókkol, hókumotor endilla dón sompotti ókkol asé, iín beggúlun Mog bagir ódode kontrolor mazé tákibou, Mog bagiye ódode híinoré Mog bagir estemal goríbou, iín maincé nofaibóu. Motolob, Bormar hókumote zendilla hókumot goijjíl, héndilla Mog bagiyó goríbou. Ar ziín Bormar hókumotor dón doulot, iín ódode Mog bagir dón doulot bonibóu. Yían, yar baade hátkana Ruáingga ókkole sóal juab gorí saiyé dé asé, ziín aza gorédde endilla Mog bagi ókkol asé, Mog zati ókkol asé, hás gorí ULA r manúic, hítararé hoódde ehón kessú guda ókkol asé, endilla kéti hola ókkol asé, ziínor mazé añára zai nofaittám, ehón zai fariyúm né? Eén hoi fusár loiyé, hóde hoçé zaita, híin tuáñrár guda néki, híin tuáñrár dón sompotti néki, híin tuáñrár noó, hén hoiyaré hoódde yó asé. Motolob, ek dhákottú bátor musa dahár, ar ek dhákottú laçi dahár. ULA komitiye zai zaiyaré endilla maincóre buz bessa ókkol der, endilla báil ókkol der, ar ek dhákottú ódode Moger ziyán ahéri plan moksód asé, híanoré yó zahér gorér. Yar baade dusára zoruri hóbor óiye dé, goto 8 tarikor mazé Ngaka Kangare Mog bagiye kobza goríbar elan gorí baade lotiyaré Ngaka Kanga mazé tákito dé endilla kessú military ókkol, héçe bútore ekzon goto 10 tarikor din Háir farar mazé acanokot foóñiccé goi. Híte óiye dé Ngaka Kangar battalion commander, ítar nam óiye dé Wailun Tung. Ar íte hás gorí Arkanor mazé bout thaim lotiyaré hókumotor commander hísafe asé, ar hás gorí Mongdur 5 lomboror uggúa battalion commander. Híte zeéñtte Ngaka Kangattú endilla hókumotor asúra uonde ókkol niyoli giyé goi, Mog bagiye kobza goríbar fúañti fúañti, yá Mog bagiye larái soledde fúañti fúañti, híte surka rasta bái Háir fara foijjonto 10 tarikor din duijja 2 bazi de tunor mazé aiyóre foóñiccé goi. Héñtte 4 din foijjonto uaicca. Ar íte ekzon no, aró zon asé ítar fúañti. Hítara zeéñtte Háir farar mazé góille tunor mazé ekkán duanottú hodún endilla nasta usta ókkol loiyaré hádde thaimor mazé Mog bagiye ítararé gireftar gorí félaiyé. Ítara baade aró duizon, iín ki no ki hondila manúic hoói no fare, mogor Mog bagiye sairó zonoré kotol gorí félaiyé, ziín elakar farar maincé deikké. Ar Wellington hoóde íte bicí deri lóti 2 bosór foijjonto Mongdur mazé hókumot goijjé dé éçe. Ar íte ekkán bála insaniyot tattú accíl, ziyán loiyaré manúic hár ekzon loiyaré bála bortau goríto. Ar hítattu ekkán insaniyot hísafe hondila cisó accíl. Bicí manúic ókkol loiyaré dustidari rakíto, hás gorí musolman ókkol loiyaré. Yíanolla bóliyaré Mog bagiye ítare kotol gorí mari félaiyé. Hóbor yían Rengunor mazé femili fúni baade femilir torfóttu becá-becí perecani zahér goijjé. Ehón ehón Mongdur mazé e Mog bagiye hás gorí Bormar wonde ókkolóre kotol gorédde híin óti. Ar ítar ekzon maiyafua zerfua zibá injiniyar, ar híba torfóttu yó bicí bicí perecani ókkol zahér goijjé dé yían hóborot leikké. Yárbaade e zalem terrorist Mog bagiye ziín e hátkana hókumotor wonde ókkol musolman loiyaré bála bortau rakíto, íinoré foijjonto tuwai tuwaiyaré kotol gorí féler. Ar dháhottu boyan gorédde, ziín endilla Ŋáka Ŋáttu, Búsdongottu, oinno oinno zagattú endilla wonde ókkol Bormá dóijje hítararé loi ceasefire goríbou en hoiyó hoódde asé. Mogor ehón ehón Ŋáka Ŋár baza diyaré ze Ruáingga ókkol, Ruáinggar youth jowan ókkol gelde 6 mac lóti Búsdongottu Mongduttu dóriyaré baade ehón Ŋáka Ŋár bútore tágiyaré militaryre sáñt diyé en hoiyaré video file banai duniyar muúntu, hás gorí Bormá koumor muúntu midiya estemal goríyaré ehón Mongdu Búsdongot asé dé Ruáingga ókkolór uore noforot foida goríbolla bóliyaré Mog bagiye ziyán plan goijjé, yían lagatar gorát asé. Ar ziín hodún Ruáingga ókkol military councile dhál hísafe estemal goríbolla Ruáingga military hoi Ŋáka Ŋár mazé raikkíl dé asé héçe Mongdu Búsdongor aró oinno oinno zaga ókkolót. Ar aam hísafe bicí town ókkolór mazé banaiyé dé asé. Héndilla kessú Ruáingga tágileyó mogor ehón Mogor main moksod ziín Ruáinggar hátor mazé endilla jowan fuain ókkol asé ítararé hás gorí kotol gorí mari félai, cóhid gorí félaibálla bóliyaré nuwa rasta ziyán plan loiyé, dinottú dine manúic bicí hoiyaré boçáiyaré lizar. Yíanor uore tamam Ruáingga beggúlun muttafekor sáñte hás gorí e zalem terrorist Mog bagir planoré, Mog bagir kotole am goríbolla rasta ektiyar goijjé dé, yíanoré zeddúr fare héddúr duniyai bórot ar hás gorí Mog bagi gorí nofaré fán héndilla hékmot gorónnan bicí zoruri óiye bóliyaré groundor local report zana giyé. Yárbaade ehón lóti zominor local report mutabek Mog bagir dhaidhoóñr ókkol ehón Mongdu townor mazé aiccé, zendilla Mogor midiyar mazé endilla dhaidhoóñr ókkol aiccé dé hítararé loi fothú mari hóbor ókkol lekédde asé. Éçe bútore Mog ókkole bicí bicí kúci ókkol banar, dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida gorér. Mog bagi adde, Mog bagir midiyar mazé arekkán hotá lekédde, e ziyán Mongdur elaka asé, border, yían Mog bagir átor mazé kobza óigiyoi goi, ar fura Arkanor mazé sobse kimoti zoruri elaka óilde yían, ziyán Bangladec loiyaré border, yíanoré yó barbar tuli aner, tuli aner dé éçe bútore square mile óti amodoniyat óti endilla UN ar dec duniya loiyó bicí taallukat asé dé, hás gorí border Bangladec loiyaré asé dé híanolla bóliyaré yíanoré zorurot hísafe hás gorí estemal goríbolla. Ar yíantu kessú Mog bagi planoré bodoliyaré ar Mongdur mazé asé dé Ruáingga ókkolóre dhoilla bodhoilla báil di ziyán Mog bagir moksod asé yían mukammal goríbolla, zendilla Mongduré kobza goríbolla, Ŋáka Ŋáre kobza goríbolla dua dula gailde bicí boro boro moksod ziín Mog bagir asé, iín beggúlun Mongduttu fura goríbolla endilla hálot ókkol dahá zar. Yárbaade ar dháhottu endilla militaryr torfóttu aij foijjonto honókkan legal kanuni statement no de, jowab no de, ziyán Ŋáka Ŋár mutallek Mog bagiye kobza goijjé dé hían. Ar kessú kessú endilla militaryr account ókkolottu endilla yó hoódde asé. Ehón ehón Mongdur mazé ziyán military adde Mog bagir dormiyanor mazé óiye mamela yían tuáñra honó ottór mazé uán no buijjó, yían asanir sáñte óibo. Yían óit fare zendilla Folostin bonibó, Israile zendilla goríyaré Folostinot bumbari gorér, héndilla bumbari zoldi ankorib dekíba, hén hoiyó hoódde asé. Ar dháhottu endilla kessú Ruáinggar zubani video ókkol niyoille Ruáinggar National Defence Force hoi video iínoré ehón Mog bagiye bicí bicí zaga ókkolor mazé estemal gorér. Mogor main moksod hísafe Mog bagir media óti ar Bormar media óti. Héçe bútore uggúa Ruáinggar account ottu yó video íba tuliyaré ekkán hotá leikké sóuçor mazé. Bídiyo híbare negetif bafiyaré leikké dé, tuáñra itaráre sáan noiddo, Ruáingar yut ókkol, hás gorí dec duniyait Bangladecót asé dé ítara héen hoiyé. Mogor yíanor juwabor mazé arekzon militeri ekauntottu riplai goríyaré komen goijjé dé, tuáñra enkén cóñço golot báfor, zorur tuáñra faribá Mongdure azad goríyaré. Endilla honóttor mazé nobáiffo, tuáñrattu zorur hámaka gorá foribó héen hoi komen diyé cóñço mikká, mogor motolob bicí dhoóñr. Goroiyalla bicí asan héen hoiyaré. Ehóno Ruáinga ókkol hás gorí Mongdur mutallek bicí boóut dhílla sóic ókkol rakér ziín. Goto 8 tarík lotiyaré Mog Bormattú zeddúr komzuri núaiyé, yáttu aró bicí Ruáingattú siríf báfar mazé komzuri aizargói. Yían ódede Mogolla ekkán plas point. Buzíye bábinán beggúnoré assalamu alaikum.